Sekretariadu Misaun Observasaun Eleitorál, MOE, husi G7 Mais realiza enkontru koordenasaun iha Lisboa, Portugal, hodi aborda atividade sira ne'ebé ekipa sei hala'o durante hala'o observasaun ba eleisaun prezidensiál no parlamentár iha Guiné-Bissau, ne'ebé sei hala'o iha loron 23 fulan Novembru tinan 2025. Diretór Operasaun G7 Mais, Félix Piedade, esplika, reuniaun ne'e organiza tanba Komisaun Nasionál Eleisaun Guiné-Bissau iha tinan ne'e la'ós konvida de'it G7 Mais husi Timor-Leste, maibé ba membru G7 Mais husi nasaun sira seluk hanesan Ilha Salomão, São Tomé Príncipe. Nune'e antes arranka ba Guiné-Bissau, ekipa hasoru malu ho MOE husi membru G7 Mais hodi diskute ajenda importante rua kona-ba programa ne'ebé ekipa atu halo maka observa kampaña antes eleisaun no depois eleisaun. Ekipa G7 Mais ba misaun observasaun eleisoens Guiné-Bissau ne'e, ohin ami hasoru malu iha G7 Plus Hub iha Lisboa, hodi diskute ajenda importante rua. Primeiru, mak hodi haree hamutuk kona-ba programa ne'ebé mak ekipa ne'e atu halo, komesa aban ne'ebé mak atu arranka ba Guiné-Bissau, no mós programa ne'ebé mak sei halo hodi observa kampaña antes das eleições, no atividade ne'ebé mak atu halo durante dia loron das eleições, dia 23 de novembro de 2025, no mós haree ba atividade depois das eleições. Ajenda segundu ne'ebé mak ohin ami haree hamutuk maka formuláriu ida ne'ebé mak ami sei uza para atu bele halo observasaun durante misaun ne'e rasik iha Guiné-Bissau. Ohin loron, membru de ekipa hotu ne'ebé mak iha ne'e, sira fó sira-nia ida-idak-nia ideia, sujestaun, para atu bele asegura katak misaun ne'e bele la'o di'ak. Durante Guiné-Bissau, atividade primeiru ne'ebé mak atu halo, maka sei halo observasaun ba atividade kampaña husi kandidatu Prezidente Repúblika, no mós kampaña ba partidu polítiku sira. No mós iha tempu ne'e rasik, ita mós ekipa rasik sei halo enkontru kortezia ho Prezidente do CNE iha Guiné-Bissau. No mós sei halo enkontru kortezia ho prezidente partidu, husi partidu balun ne'ebé mak ita identifika, no mós ho kandidatu ba prezidente. Atividade importante liu ne'ebé mak ekipa ne'e rasik atu halo, observa de'it prosesu eleisaun tomak iha dia 23 de novembro. Para atu asegura, ekipa ne'e sei halo observasaun ba prosesu tomak. Komesa husi abertura do centro de votação, prosesu de votasaun, to'o enserramentu ba eleisaun ne'e rasik. Iha fatin hanesan, Xefe Misaun Observasaun Eleitorál, Cristina Joana Mitini, agradese ba Guiné-Bissau, Komisaun Nasionál Eleisaun Guiné-Bissau no Sekretariadu G7 Mais ne'ebé konvida ona nia hodi partisipa iha misaun observasaun eleisaun ne'e rasik. We'll move on to agenda number 3. I will give a little bit of remarks as the head of mission for our mission today, for our meeting today. So basically, in terms of our agenda, we will have our introductions, and then I will give a short official remarks before we go into the Iha reuniaun koordenasaun ne'e lidera husi Xefe MOE, Cristina Joana Mitini, Diretór Operasaun G7 Mais, Félix Piedade, Diretór Jerál Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál, Elvino Fernandes Muniz, Sekretáriu Jerál Komisaun Nasionál Eleisaun Repúblika Demokrátika São Tomé Príncipe, Melvin Nascimento Castro, tékniku protokolu, no parseiru G7 Mais.